Savedir, mo ti pe dir ki se dan Form 3 ki mo'nn pran mo lanvol, se dan Form 3 ki mo'nn gagn sa deklik la, kan mo'nn get bann reportaz lor bann lorea. Savedir, tou le lane, zot pas bann reportaz à l'annonce des lauréats. E kan mo'nn trouve ki sa bann lorea, kouma zot inn fer zot paran fier, kouma zot inn fer zot lekol fier, se sa ki'nn kre sa deklik la, e mo'nn dir, be, mwa osi, mo anvi vinn enn lorea. Mwa osi, mo anvi fer parey. E personn pa ti kone ki mo ena dan mo latet. Personn. Apartir Form 3 la, apartir Form 3 ziska HSC, zame mo pa'nn dir personn ki mo anvi vinn lorea. Se lezour ki mo'nn vinn lorea ki mo'nn dir zot ki sa inn koumanse apartir de la Form 3. Ok, mo'nn gard sa pou mwa. E lerla, mo'nn gard sa objektif la antet, se la kot tou inn sanze. Se pou sa ki li inportan zot motiv zotmem, se pou sa ki li inportan ki zot fixe enn lobzektif. Parski san objektif, zot pa pou resi donn lemeyer de zotmem. Parski gete, momem, mo ti enn zelev average avan Form 3, me apartir de Form 3, kifer mo rezilta inn ameliore konsiderableman, se akoz mo'nn fixe enn lobzektif. E mo lobzektif, sete kwa? Sete vinn lorea. E la, mo'nn trouve, momem, mo'nn etone avek mo bann rezilta ki mo ti pe amene. Mo'nn koumans gagn bann pwin kouma 95, plizier fwa mo'nn gagn 100 lor 100 dan matematik. Alor ki, dan lekol primer, mo ti nil an matematik. Sete matematik, size ki mo ti pe pli galere, se sel size ki mo ti pe gagn B, alor ki bann lezot size mo ti pe gagn A. E koumadir, larou inn tourne, lasitiasion inn ranverse. Kifer lasitiasion inn ranverse? Akoz sa bi ki mo'nn fixe la. Alor, mo ankouraz zot osi, met bann objektif. Mo pa kone ki bann objektif zot, petet gratifikasion, petet zot dir ki si mo aprann, mo paran pou donn mwa enn telefonn, sipa ki. Petet ki li paret kouma enn bribe, me se pa exakteman sa. Se plito enn rekonpans. Met bann objektif. Met bann objektif dan zot latet e zot bizin fer tou pou ki zot reysi atenn zot lobzektif. E apre, kouma mo ti pe dir zot, mo rezilta inn ameliore, ameliore, ameliore. Mo'nn koumans sorti 13em, mo'nn vinn 8em, 8em, mo'nn vinn 5em, ziska kot mo ariv dan Form 5, kot mo sorti premie toultan. Savedir toultan dan prize giving ceremony, sel nom ki tande, se Luciano Azor, e tou pri limem ki rafle, first in English, first in French, first in Maths, first in Biology, bann la fer enn lalis la limem. Me kifer tou sa, se akoz sa pasion ki mo ti ena kan mo ti pe travay la. Se zis akoz sa. E lerla, pou la Form 5, mo'nn reysi dekros sis inite, setadir 6 A plis, pou la premie fwa dan Triolet SSS. E momem, mo pa ti pe krwar, me avek travay, perseverans, mo'nn reysi fer li. E sa demann boukou de sakrifis osi, parski pandan ki mo bann kamarad ti pe zwe, ti pe badine dan klas, mwa, mo ti pe al dan labibliotek pou mo aprann, pou mo ouver bann ansiklopedi, bann liv, rod bann past papers, kan mo ti ena bann kestion, mo ti pe al demann bann profeser. Mo ti pe fer mo zefor. Tou sa, li vinn lor zefor. Kouma Misie Dinani dir, pena okenn baget mazik ki pou kapav ed zot pou gagn rezilta ki zot anvi. Tou depann lor zefor e lareisit, li a la porte de tou lemonn. Zot tou, zot kapav gagn distinksion partou. Se pa enn zafer ki inposib. Ok? E vwala, mo'nn kontigne, mo'nn res dan mo lekol. J'avoue ki o debi, mo ti ena enn ti dout. Mo ti pe anvi transfer pou mo al dan RCC, Royal Curepipe oubien Royal Port-Louis. Me apre, kan mo'nn pez le pour e le kont, mo dir, be, si mo anvi aprann vreman, be, kifer mo bizin transfer mo al dan enn lekol elit, mo al dan enn lekol rwayalis, kouma nou dir, kifer mo bizin transfer si mo anvi aprann vreman? E apre, mo'nn koz sa avek mo bann prof, mo'nn koz sa avek mo rektris, avek mo paran, e mo'nn pran ladesizion pou res dan mo lekol. E dan mo lekol, mo'nn compete pou enn labours deta. E o debi, mo ti pe fer, dan l'OM, mo ti pe fer bann size siantifik. Me a enn moman, mo'nn sanze, mo'nn sanz de filier konpletman. Mo ti pe fer matematik, simi e fizik main, e franse sub. Apre, mo'nn boulvers mo filier. Mo'nn koumans fer matematik main, franse, literatir anglez e sosiolozi sub. Ok? E imazinn zot, se enn bann size ki mo pa'nn fer dan Form 5 zame. Mo ti bizin reaprann tou, start from scratch, koumans a zero, aprann tou, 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 e mo kapav dir ki mo ti ena enn retar par rapor a zot. Parski bann lezot zelev ki ti pe compete dan outside avek mem size ki mwa, zot, zot ti fini master bann size la depi dan Form 5. Alor ki mwa dan Form 5, mo ti pe fer bann size siantifik. Mo'nn pran enn gro risk, mo'nn fer enn gro sakrifis, parski imazinn zot, mo pa kone si zot kone inpe kouma literatir angle li marse dan lekol segonder, bann seki al kolez, zot pou kone. Pou laliteratir anglez, ena anviron nef text ki nou bizin lir, nou bizin aprann. Dan franse osi, ena enn papie literatir, kot ena kat text ankor. Nou bizin aprann tousala. Sosiolozi, se enn gro liv avek boukou notes, boukou teori lor bann sosiolog, et cetera, ki bizin aprann. E matematik, ki limem li pa sinp. Alor, mo bizin reaprann tousala. Me ankor enn fwa, mo'nn gard mo lobzektif antet e mo'nn aprann. Mo'nn aprann, mo'nn fer sakrifis pandan ki mo bann kouzin ti pe al konser, pandan ki mo bann kouzin ti pe al amize, et cetera, zot pe al lamer, mwa, mo res lakaz, ki fer? Anfet, mo leker ti pe fer mal, wi, parski tou dimoun kontan amize. E sirtou, tou bann zenes kontan amize. Me mo ti ena enn lobzektif e mo ti bizin fer enn swa. E mo swa ti kler. E mo'nn fer mo swa. Alor, mo'nn swazir, mo les tou tonbe pandan sa 2 an la. Mo focus vreman lor mo travay, mo focus vreman lor mo bann lexame, lor mo preparasion.